Aprende a preparar un delicioso espresso en casa con una cafetera italiana de 6 tazas de acero inoxidable. Primero, necesitas reunir una cafetera italiana, café molido, agua y una cuchara. Desarma la cafetera. Asegúrate de que esté limpia y seca antes de comenzar. Llena la base de la cafetera con agua fría hasta la válvula de seguridad. No excedas este nivel. Coloca el embudo en la base y añade el café molido. Llena el embudo sin compactar el café. Enrosca la parte superior de la cafetera a la base. Asegúrate de que esté bien ajustada. Ya. Coloca la cafetera en la hornalla a fuego medio bajo. Espera a que el café comience a salir por la parte superior. Cuando escuches el burbujeo, retira la cafetera del fuego. Sirve el café inmediatamente en tazas. Para un café de especialidad, usa granos frescos y molidos al momento. Disfruta tu espresso con un toque de crema o simplemente solo.